Tini hingke poila no ani samung iko ang tam khaya nai tong nunuk to nugui no mangkhana dolo phung aike hingke no mamui songoi paike hingke tok rok phiyokhe wak rok adari baikha hingke no rabat thumui sok paikha hingke iko ang tabukhai rabat seat khai tongo tam hingke ani husband bo pailaya bo ano tuni kalang paikha rabat Tawisha script nainani thango binlogi kamla bo khoroksa tongo hingke eglogi o tuimaya hingke aboni bagui rabat iko dud no simi tuni kalang thangka hingke seat hingke ang khaisru kata tai hingke bo pailaya bula aboni bagui jedino script thumya hingke to bono khayo sumoya ang rom srubo help khayo hingke tini hingke script bo thumna ba bo pailaya oro seat khai tonga hingke ayango thumui tongnai tongo saichung cherai bobo kirijago bolongo ba hingke bo aboni bagui dati no ma thangka phaika hingke no joto khaina rwngdui man tam hingke mo klaisi norok je rago rabat tongnai rok borok bo to khaina achakayo hingke waisa wuisu to bwsai no help khai mano hayada ba daily khaimaya phano hingke samung kwrwi rok phuru hingke waisa wuisu eke no khai rio ta haino nogo tongma swlaiba kaham ke galog ya hingke bo seat baksa jaga nango baksa jaga nangyango hingke aboni bagui kaham ke ma galogo ang tabukhe rabat seat rok khai paibaikha hingke goyam khagana je goyam kumun no simi tamike wak no charina bagui se ang chana bagui ya tabukhe ang goyam khachawui tongo iko gate bari rogo sigi klaisi o kwbangma iko ang tabukhai goyam chaja thangmani ani kolokti bai barati no Marano goyam bagui riui tongo ang tabukhai iko barati kese saya mukhe wari chana rwngya iko bono swkagwi sima risi o basuk thokjagya na goyam rok mo kaisa saya nanti dili mani asu kosto suka khagui saka te tong dinu nanai
นี่เกือบเอาใครใส่ตังใส่ดิเด้อบอกให้เจ้าบอกให้ใส่อันนี้เราก็ชิดตรงอยู่ให้ทำใส่ซะจับไปบาราตีจับไปดิหัวซากันลักไก่จะก่อล็อกตีใครใจตรงค่ะนี่ก็มาใครก่อล็อกตีมาใครเจ้าจะสบายเนาะโอเคมันก็ada sih baru saya bawa di karaku di mana dong saya ini ke tujuh dong malah ada saya sini bana oke thang sini buat saya ba Iko mau kai bo script tumbuh itu ka perane di ka no kalau dini satung bo tungjak ba rana no dau tina baksa to iko ranjak si kosong jak jare kupu sini si bo ang ayang go wak no goyam jare tong sani no phai perane tong sokka iko